parí iṣẹ́ sí ọ̀dọ̀ èèyàn mi kan nílùú Àkúrẹ́ ni, so èmi náà ṣe ń wọlé padà, mo ṣe ń dé Èkìtì padà ní ọwọ́ dérè ni. Òun la wá jẹ́ kí n padà yọ̀ǹda iṣẹ́ òun fún wa ká lọ gbìyànjú ẹ̀ wò. Ó wà fún ẹni tó bá ti ní ilẹ̀, bóyá o ti ra ilẹ̀ pamọ́ síbì kan kò wá sí agbára láti kọ́, àbí ẹni tó ti ń kọ́ ilé lọ, irú level tó wù kí ilé yẹn lè wà, bóyá wà ní foundation level ni o, àbí o ti gbé dé window, àbí wọ́n ti gbé dé tinted, àbí o tiẹ̀ ti kàn, o ti ra páànù bò ṣùgbọ́n kò wá sí agbára láti ṣe finishing. Lọ gbìyànjú àjò yìí, tó bá lè rí ṣe, ó dá mi lójú pé wà ní Olódùmarè lógo. Wà á rí pé bí idán ni wà á fi parí ẹ̀, tí wà á fi kó sínú ẹ̀. Àdúrà wa gbà. Ẹ lọ bá mi wá ìjàpá mẹ́ta tó tóbi dáadáa. Jọ má pè mí ṣe akọ àbí abo, mi ì dárúkọ ìkankan, mo ní ìjàpá. Wà á wá ìjàpá mẹ́ta. Wà á bá mi wá ìgbín apinnu, ìgbín tó tóbi dáadáa 2. Ṣẹ́ǹdé. Wà á bá mi wá òrí lọ́pọ̀lọpọ̀, wà á jẹ́ kó rí ẹpọ̀ dáadáa. Wà á wá lọ bá mi wá ewé kan wà táwọn bá ń pè ní ewé kọ́lẹ́ ọ̀rọ̀gbà. Àwọn bàbá wa ní òòjọ́ tá a bá ti já kọ́lẹ́ ọ̀rọ̀gbà lè ń ṣoje. Wà á lọ bá mi wá ewé yẹn tó jẹ́ ti òòjọ́. Wà á wá lọ bá mi wá ewé pèrègún. Wà á bá mi wá 2. Ṣẹ́ǹdé. Wà á wá lọ bá mi wá aṣọ funfun ọ̀pá kan. Wà á wá ya aṣọ yìí, wà á yá sí 2, á wá jẹ́ half ọ̀pá, kò ní ọ̀pá kan, á máa ya ọ̀pá kan, á pín sí 2 dọ́gbadọ́gba. Èròjà ẹ̀ jù bẹ́ẹ̀ lọ. Ṣíṣe ẹ̀ ní ẹ farabalẹ̀ kẹ́ gbọ́ mi dáadáa torí ẹ̀yin oníbèrè. Iṣẹ́ tó confirm dáadáa ni, tí mi ò bá ṣe rí mi ò ní fi kalẹ̀. Iṣẹ́ tí mo ti ṣe fáwọn èèyàn dáadáa rí ni. Eléyìí tí ẹ̀ ń wò tí mo lọ ṣe Àkúrẹ́, mo lọ parí ẹ̀ sí lọ́dọ̀ oníbàárà mi kan lénìí. So iṣẹ́ tó dájú dáadáa tí mo lè fọwọ́ ìgbàyà fún wa ni. Láàárín oṣù 6 tó bá ti parí ilé ẹ̀, a jẹ́ pé irọ́ ni. Bẹ́ẹ̀ ṣe máa ṣe nì. Wà á bá mi pa àwọn ìjàpá mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí. Wà á pa, wà á yọ gbogbo ẹran inú ẹ̀ pátápátá, wà á yọ sínú odó. Gbogbo ẹran ìjàpá yẹn wà á yọ sínú odó. Wà á wá kó ewé kọ́lẹ́ ọ̀rọ̀gbà, wà á kó sí. Wà á wá gún papọ̀ dáadáa tí ó kúnná dáadáa, wà á farabalẹ̀ gún. Ó mọ ń ṣòro gún. Àwọn tó bá ní bí odó, àwọn tó bá ní odó onírin, tó bá ní sílé, ó máa easy fún wọn dáadáa. Wà á wá gún ìjàpá yẹn àti ewé yẹn, wà á gún tí ó kúnná dáadáa. Tẹ́ bá ti gún tó bá ti kúnná dáadáa, wà á wá bu ọṣẹ sí. Ọṣẹ dúdú lèmi máa ń lò, mi ò kí ń lo ọṣẹ míì. Wà á wá bu ọṣẹ dúdú sí. Wà á wá gún papọ̀ dáadáa, wà á fomi sí. Tó bá ti wá gún ọṣẹ mọ́ dáadáa, tó kúnná dáadáa, tó dẹ̀ bó ṣe wù ẹ́, wà á wá kó ọṣẹ yìí. Wà á wá mú ìkan ní inú igbá ẹ̀yìn ìjàpá mẹ́ta tá a lò yẹ. Wà á mú kan nínú ẹ̀. Wà á wá kó ọṣẹ yìí sínú ẹ̀. Wà á gbé síbì kan. Step 1 nìyẹn. Ṣé ẹ mọ̀ pé ó ku igbá ẹ̀yìn ìjàpá 2 kalẹ̀? Ìjàpá 3 la lò. A ti kó ọṣẹ sínú ìkan. Ó ku igbá ìjàpá 2 kalẹ̀. A dẹ̀ sì ní ìgbín 2 kalẹ̀. A sì ní òrí. A dẹ̀ sì ní ewé pèrègún àti aṣọ funfun ìlàjì ọ̀pá lọ́nà 2. Àwọn nǹkan tó kù tá a sì ní kalẹ̀ nìyẹn. Ẹ wá mú ìgbín kan nínú àwọn ìgbín yìí. Wà á wá mú òrí. Wà á fi bu gbogbo ara ìgbín yẹn pátápátá tíbi kankan ò ní yọ jáde nínú ẹ̀. Wà á fi òrí, wà á fi bu gbogbo ara ìgbín yẹn pátápátá. Wà á wá mú ewé pèrègún ẹyọ kan. Wà á wá fi wé ara ìgbín yẹn lẹ́yìn ìgbà tẹ́ ti fòrí yí gbogbo ara ẹ̀. Wà á fi ewé pèrègún ẹyọ kan, wà á wá fi yí. Wà á wá gbé sínú aṣọ funfun ìlàjì ọ̀pá. Wà á wé papọ̀. Wà á gbé síbì kan. Wà á tún mú ìgbín kejì. Wà á wà á fi òrí pa gbogbo ara ẹ̀ dáadáa tí ò ní wọ̀n jáde mọ́ rárá. A kì í má lè jì òrí o torí ẹlòmíín ṣì máa pèpè ẹjọ́ mo forí ẹ yí ṣùgbọ́n kò wá ká. A kì í má lè jì òrí. Wà á ra òrí tí ó tó ẹ lò dáadáa. Wà á tún wá fi òrí, wà á tún mú ìgbín kejì.
wàá fi òrí yẹn wàá fi lẹ̀ ní gbogbo ara pátápátá tí ìgbín yẹn ò ní yọ jáde mọ́ rárá. Tó bá ti ṣe bẹ́ẹ̀ wàá wá mú ewé pèrègún kejì wàá tún fi yí ìgbín yẹn wàá tún gbé sínú aṣọ funfun ìlàjì ọ̀pá wàá wé aṣọ yẹn mọ́ lára. Wàá bá mi gbé ìgbín méjèèjì tó ti yí láṣọ tó ti yí lórí ẹ̀ tó ti gbé sínú aṣọ white yẹn àti igbá ẹ̀yìn ìjàpá méjì tó kù wàá wá gbé ó di sáìtì ọ̀dọ̀ yẹn. Wàá gbẹ́ ìwò kan síwájú ìta wàá wá lọ sẹ́yìn kùlé wàá gbẹ́ ìwò kan náà. Nǹkan tó wé láṣọ funfun yìí wàá wá gbé sínú ìwò yẹn. Wàá wá mú igbá ẹ̀yìn ìjàpá ẹyọ kan wàá dàbò wàá wá ṣàdúrà sí dáadáa. Ìgbín kì í kéré kó mọ́ ni lé lórí, ìjàpá kì í kéré kó mọ́ ni lé lórí. Ọjọ́ tá a bá ti jákọ́lẹ̀ ọ̀rọ̀gbà ọjọ́ náà ló ń ṣe oje. Tójúmọ́ bá ṣe ń mọ́ tèmi lágbájá ọmọ lágbájá bẹ̀rẹ̀ sí í rí owó tí màá fi kọ́ bí parí ní kíákíá tí màá kọ́ tá rere gidi tó á gbogbo aráyé. Wàá ṣàdúrà sí wàá bá mi da yẹ̀pẹ̀ bò wàá ṣe kan síwájú ta wàá ṣe kan sẹ́yìn kùlé. Tó bá jẹ́ pé ilẹ̀ yẹ at least ìwọ tó ní ilẹ̀ wàá ti mọ̀ pé ókè o ibi tí ilé yìí fẹ́ kọjú sí nìyí. Tí n bá fẹ́ kọ́lé síbi àbẹ́ni tí n bá fẹ́ kó bí ṣọ́ọ̀bù ló fẹ́ kọ́ àbí complex ló fẹ́ kọ́ síbẹ̀ àbí iléeṣẹ́ ló fẹ́ kọ́ bẹ̀ wàá ti mọ̀ pé ókè o at least wàá ti mọ̀ pé ókè o tí n bá fẹ́ kọ́ nǹkan síbi ibi tá kọjú sí nìyí ibi tá jẹ́ ẹ̀yìn ni. So wàá ṣe kan sí ibi tí ilé fẹ́ kọjú sí wàá ṣe kan sí ẹ̀yìn kò jù bẹ́ẹ̀ lọ. Lọ bá mi gbìyànjú ẹ̀ wò kó wá fún mi lábọ̀ àdúrà wa ó gbà. Nọ́mbà mi ò yí padà 07 31 83 45 83 lágbára Olódùmarè gbogbo apáta àní sí kọ́kọ́rọ́ kú a kó oṣù tuntun o.